Yo siento que las personas tienen un color de voz, como rojo, naranjo, y hay otros que tienen la voz clara, como blanco, celeste. Ya que no puedo ver a los rostros de las personas, y es como mi forma de verlos y de reconocerlos. Mis manos para mí son todo. Yo puedo leer con ellas. Puedo escribir, eh, trabajo con mis manos haciendo masaje. Ya, pues señorita eh, modelo. <laughs> es una carrera que cualquier ciego puede estudiar porque no necesita ver, solo necesita sentir. Cuando comencé a correr, lo vi como un desafío de ver si realmente era capaz. Me gusta correr porque me siento libre. La cuerda es como el medio de comunicación entre guía y atleta. Visualmente ella no anticipa todo lo que se viene. Las caídas de ella son de película. Ella se cae y se cae. Me he dado cuenta que no puedo vivir sin correr. He pasado por procesos en la vida en que me ha costado mucho asumir que no veo. Por ejemplo, la adolescencia es un periodo en el que es difícil y sentía que sí tenía límites en todas las cosas. Muchas veces tenía pena, a veces tuve rabia, es decir, ¿por qué yo y el resto no? Pero me gusta cómo soy y me gusta cómo es mi vida. Me he dado cuenta con lo que he logrado, que ya no digo, porque yo ahora digo gracias. Estas son todas las medallas que he ganado en distintos países, pesan poco. Y mi meta es llegar a los Juegos Paralímpicos del Río 2016. Siento que no tengo limitaciones para hacer lo que yo quiero en la vida. Siento muchas veces que veo más que el resto de las personas que sí ven eh, físicamente. Muchas personas dicen yo no creo en Dios porque no lo veo, pero creo que la fe es algo que nadie puede palpar ni ver, se siente. Siento que mi limitación visual me hace acercarme más a Dios y yo lo necesito todos los días para cada cosa. Mi nombre es Margarita Faúndes, soy atleta, soy luchadora y soy mormona.